Ajde, odlučaj. Dobro, baci, ne to. Bravo, Borić, dobro. Давай. Тука, не там, назад. Изгляди! Я уже как ты его дрожишь. Запомнена играть. Потом не можешь. Ajde, Marko. Lelski! Bravo. Bravo, Nikola! Dobro je Tomi, ne odi ne tam, dobro je tam.
Sam! Добре, господин Савич. Томи, играч имаш! Дженкис! Върни, върни! Дай му! Айде им по-добре да гледам ръката. Томи! Мартин! Сам! Той е пенсионер! Шири Мартин на линия! Мартин! Ajde, Martin, sam. Bravo. Levo. Субия! Але, не можеш да се браката!
Zadnje! Vitka! Gdje stoji? Bravo, sudije, da se pozna pustata! Ajde, ja ću tršti prodamo moje. Ima neko ti stano? Slobodna linija! Slobodna linija! Primjer! Tomi! Ajde, Tomi! Beki! Beki napred! Ajmo mali! Ja, Tomi! Sam, Mićo. Aha, obavezno. Ajmo mali! Bravo! Bravo, sudija! Daj mu. Ajde, zagađamo! Ostave Toni sam! Toni da ne čuva igrač! Mitko! Ja li ti igrač tuka? Ajde, izmeno. Tuka samo možda pogledamo, ti nema rezervovnicu, moram. Dajte mi go malo da go kupa na a ti voliš turbo? Da, turbo. Bravo si.
Ajde, gospodče! Niko! Ne mogu Vika sad pa me gol. Vika, sjena. Znam da ja sam mislila da je ja sam mislila da je on koji su gledali. Белоделски висока. Браво. Ajde Mitke, sam! Bravo! Bravo sudija! Tamo je slatko ti i jagodi! Ajde na penal, šut! Ajde na penal! Bravo, bravo! Bravo! Samo vidite, mi deca kakvi gluposti otkrivaju. Antonija, male tjelacine pogodragi. Zadržuje topka da čuviš je posete. Ajde, posijos, ajde! Golman! Srbija podna vraća konkerima tako povedene! Če go vidiš, dojde nagraden. Odja pantalon. После как се кача? Игра!
Offside! Offside, Julio! Hai, stop! Ajde, Martin, Martin. Ajde!
Bravo, Nikola! Bravo! Ojane! Odi sada Vive. Hey!